ui otidor punyo phol nidi. Tole dhormo hoda sunode otitor punyor phol pijot lagede. Otitor punyo phol no ole dhormo hoda suninei boji thana ar sombhob no oide. Senotte otitor punyo phol thele obossoi mane tara dhormo hoda suni paron de ai de. Jemon tumi so, Buddhor somoyot, Bhogoban Buddho jekke Jetobon Biharot elo, te Jetobon Biharot thakke pajjon dayok nahi dhormo hoda sunibatte jeyon. Hoijon? Pajjon dayok. Te tumiyo ecche de hoijon? Iyot do ijeb guri guri noi ebo hodattun hodai. Gunile balokko lagibo. Tole tara jeyonne matro pajjon. Tumi agode ektal. Tole hoito durottuno ei paron ho, tole iyot. Te tarayo sekke guri mane dhormo hoda sunibatte Buddho idu jeyon. Te Buddho idu jebar age Anando Bhantere hoyon. Hare? Anando Bhante. Anando Bhante hi de? Buddhor sebok. Tole Anando Bhante Buddhor sebok. Bhantere age hoyon doi. Haron Buddho loi dorson obar age Anando Bhante idu age jeban. Jemon iyot tomar hoyekkani iye gora puribo se. Te aro sombhoboto puri pelle oide. Amar room-ot andaje dugon dodi. Te amar room-ot dugibar age tin polla dagiba. Bole bhante agon ni nei. Dagi dagi somon dile ole uri debade. Bujila do. Henette ei Buddho idu jebar age o, Anando Bhante loge iye oi pan. Buccho ni? Thik hoyekkani iye age do. Henette ecche hoide no dugiba oi andaje. Iye, ama room-ot aide, indi gele jebade. Je, bujila do? Tole ei je otito kahiniyanittun ami ekkan ekkan sikke loi paridi. Bujja do? Tole siyen mone rageba. Te jekke gelak Anando Bhantere holak, "Bhante," bole, "ami olode Buddhottun dhormo hoda sunibatte ecchedi." Te Anando Bhantere jehetu siyen hoyon, Anando Bhante hoidegoi, "Bhogoban, pajjon dayok ecchon, tot nahi dhormo hoda sunibak." Oitte guri honei oi Buddho Jetobon Biharot tarare dhormo desona dan gorer. Bujila do? Dhormo desona dan gotte gotte ekko gum jar, ekko madeyang uder, ekko agajo hitte ringi sar, ekko gajot paillar, ar ekko dole sunir. Buccho ni? Te ekjon manje guri je pajjon jeyon, pajjonottun ekjon guri dole sunette. Buccho ni? Sejjone dhormo desona tara iye guri no patton, hridoyongom guri no patton, monot bori no patton de ai. Te Anando Bhante hoide, "Bhogoban, eto hosto gurinei je tarare dhormo dan goror, hotte mui iye do hosto guri ami tomare no honna. Tole eto hosto guri je dhormo dan goror, hotte to hodani do hijoi gurutto no dedon," hotte aide ekjon guri gurutto dette. Hotte, "He Anando, hotte sun, otitor punyo phol no tele dhormo hoda sunibar iye, parami no tele dhormo hoda suni no parede, buccho ni? Hajei dhormo hoda sunibatte ole otitor punyo phol lagibo de," hoi dilo de ai de. Te jibe nahi agajo hitte ringi sar, sibe nahi otitor paccho jonmo song nokkotro gono gelo. Ei sen iyegan bortomane pele no parette. Dhormo hoda sunodeyo sen iye nigileye de ai de. Sanskar. Paccho jonmo song nokkotro gono gelo. Sanskaran. Ei se sanskaran ai, buccho ni? Sanskar, Bangla hoda sanskar hoi. Ei se iya, Changma hoda hacchot nai, buccho ni? Changma hoda ole hacchot none obode. Ei se iyan pele no parette. Arokko jibe gajot paillar, indi undi, sibe nahi bandor elo. Paccho jonmo song. Ei te gajot paillatte. Ei mane dereno ugure ikke iye guri paillatte ai de. Te sibe bandor elo. Ar jibe madi angudir sibe heccho elo. Sekke guri bujedatte ai de. Te aro olode jibe sroddha sohit sunir sibe jorme jorme otito dhormo desona sunye punyo phol elo. Te bottomaneyo se punyo phol te hamot lagar hotte. Te monot bora hridoyongom guri parer. Ekmatro hotte mui tar udije ei je mui dhormo dan gorongor hotte ai, buccho ni? Ei senotte te iyodo ei hodan hette holung. Te bekkunotte hodani adjust no oyo pare. Te bekkunotte hoda, mo hodani hamot noyo lagi pare. Hoyekjon manje hoto hodani hridoyongom guri paron. Hoyekjon manje hamot lagibo ai de. Ei senotte ei hodan hoi dilungi. Te porisese aro hombe somoy jehetu hakkon age, mui somoyan sej hom. Dhormo desona sej no ode ekjoneyo udi no jebak. Karon Buddho somoyot do sedokke elo, ada podottun dhormo desona gotte gotte udi jandoi, Ei Buddho hoide de, je manuccho udi jeyegoi, se manuccho judi aro hakkon last porjaye te do obossoi margo phol lab gurilo, se punyo phol. Te ami do margo phol lab guri no parleyo, ontoto pokke punyo pholan do parami sukti do jogol guri paribong. Oi ki na noi? No na? Esente amar ecche jehetu ami punyo hamibatte ecche, punyo hamibatte jehetu ecche, punyo sonchoy guribonge ami. No na? Dhormo hoda sunibonge. Senette hosto oleyo, ekkena dojjo duri 11ta song thebatte mui bekkunore hojoli ragangor.